Sa saro daa, mga tugang, na kahadean. May mahal na hadi daa, asin an saiya daang aki na magayonon na prinsesa. Ipapaagom na daa kan mahal na hadi an saiyang magayonon na prinsesa, ha? Sa isay man na maisog, matibay, maisog asin maurag na lalaki. Ano? Kung gusto mong agumon ang aki kan mahal na hadi, kaipuhan matibay ka. Yaon daa sa dakulang salog, mga tugang, pigtipon daa kan mahal na hadi an gabos na mga bachelor, gabos na mga soltero, mga gwapito, mga mauurag na kawal, mga tugang. An challenge daa kan mahal na hadi, kun siisay man an makakabalyo digdi sa salog na ini, na buhay, na pano-pano nin buaya. Siya na, ano, siya na ang the chosen one. Ano, kumbaga, siya na an makakaagom sa sakuyang aki na prinsesa. Ayan. Primero daang lumukso duman sa salog, so saro daang kawal, ta talagang pursigidong agumon daa so mahal na prinsesa. Paglukso daa kan kawal, mga pangga, duman sa, ano, sa salog. Dai lang daa nangabangaan, mga tugang, na murulas na daa so tubig. Oh, hinalon lang daa kan buaya. Dai lang daa naghaloy, mga tugang, ano, nagsinok pa daa so buaya, kulang pa ngaya. Ngunyan, baga anong swerte man daw, mga pangga, ta so may Bicolano daa duman na sarong lalaki. Ano? Aw, si Lolo Tibo daa, si Lolo Tibo, saro daang Bicolano, napaagi daa duman sa salog, mga tugang, ta malaba daa siya. Malaba daa siya. No, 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 no. Kumbaga, anong swerte ni Lolo Tibo? Ta dai niya man daa aram kun may ano duman sa salog, kun yaon daa duman so mahal na hadi o kung may pa-contest ngaya duman. Si Lolo Tibo daa talagang malaba, napaagi duman sa salog. Ngunyan, nakiusyoso daa si Lolo Tibo. Dara-dara pa daa so ano niya. Dara-dara pa daa so pangdagpok, mga pangga, ni Lolo Tibo. Tapos so mga kalson niya na mga tagiptipon, malaba ngani, malaba duman sa salog. Ngunyan, sa kan kakausyoso na niya duman, mga tugang, nakasirip man siya duman sa may salog. Kumusta kang iturok lang daa siya, iturulod daa siya kan mga miron. Tinulod si Lolo Tibo. Tinulak duman sa salog, mga pangga. Ngunyan, si Lolo Tibo, sa sobrang katakutan duman sa mga buaya, mga pangga, di sibot-sibot kalalangoy, nakabalyong salog. Nakabalyong salog si Lolo Tibo sa sobrang katakutan duman sa mga buaya. Ngunyan, kan nakabalyo na sa salog si Lolo Tibo, ugmaon so mahal na hadi. Paralakpakan so mga tawo, may gana na. Gana na so Bicolano, si Lolo Tibo. Ngunyan, sabi daa kan mahal na hadi, "Oh, Tiburcio, ngunyan, ta ika ang solamenteng nakabalyo digdi sa salog na buhay. Ika na an maaagom kan sakuyang aking prinsesa." Yan. Baga anong swerte ni Lolo Tibo, ano? Ngunyan, tuminaram daa si Lolo Tibo, anggot daa. Oh. Agrabyado si Lolo Tibo, mga pangga. Anggoton si Lolo Tibo. Sabi ni Lolo Tibo, "Mahal na hadi, mayo akong pakiaram diyan sa prinsesa mo. No, no, no. Iturukdo nindo kun siisay ang nagtuklang sako digdi sa salog na ini." Iluwas nindo kun siisay ang nagtulod sako sa salog na ini, ta papalimugmugon ko talagang sinsilyo. Kaya si Lolo Tibo, mga pangga, mayong pakiaram duman sa prinsesa. An pakiaram niya, kun siisay ang nagtulak saiya duman sa salog, ta talagang apwera sa papalimugmugon niya pang sinsilyo, papalimugmugon niya pang ngipon.